Ech wor e bësschen verwonnert, wou ech dës, dësen Text gesinn hu vun der csv, nodeem den Här Juncker gesot huet, dat Englesch ëmmer manner wichteg géing ginn a Franséisch ëmmer méi wichteg géing ginn, kënnt d'CSV zu Lëtzebuerg elo mat engem Gest, déi an déi aner Richtung geet. Et ass awer fir eis, fir elo iwwert den Text selwer ze schwätzen, et feelt eng ganz wichteg Präzisioun an dësem Text. Mir sinn eis als adr, wéi all Mënsch heibanne mengen ech, vollkomme bewosst, datt et d'Englesch net nëmmen eng wonnerschéi Sprooch ass, eng wichteg Sprooch, an datt mer frou wäeren, wann sou vill Leit wéi méiglech déi Sprooch op engem ganz héijen Niveau géinge schwätzen. Mee awer wéi iwwer d'Schoul hei ze schwätzen, misste mer wëssen, an et steet net dran, ob csv gär hätt, dat mer obligatoresch Englesch op Septième sollen aféieren oder fakultativ Englesch op Septième sollen aféieren. Dat ass eng aner Diskussioun. Wann et fakultativ ass, begréisse mer dat selbstverständlech. Wann et obligatoresch ass, dann hu mer als adr awer eng grondsätzlech Positioun. Mir hunn. Eng Situatioun, wou eis eegen Nationalsprooch, eng vun eisen 3 Verwaltungssproochen, nämlech Lëtzebuergesch, net duerch dëst Gesetz gestäerkt gëtt, wou mer ëmmer soen, datt op Lëtzebuergesch op Septième soll obligatoresch och méi seriö enseignéiert ginn, mat Grammaire, mat Literatur, an net nëmmen op Septième, mee op aner Sproochen. An eis Prioritéit, wann et drëm geet, nei obligatoresch Coursen anzeféieren, dat ass selbstverständlech bei eiser Nationalsprooch, bei Lëtzebuergesch. Wann also csv eis seet, datt et eng fakultativ Initiativ ass, da stëmme mer hir Motioun gäre mat. Wann et awer drëm geet, fir obligatoresch Englesch anzeféieren, da soe mir als adr, Nee merci, eis Prioritéit ass eis Nationalsprooch.